Shehˍ k'awꞈ hkuiˉ mvuhˇ kaꞈ awˬ yanˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ g'awˬ, yonˍ shehˆ Maˍriˆ hui maˇ g'a zuhꞈ sheˍ. Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ha kuiˬ dehꞈ kuiˬ yehˇ g'a tuˬ, g'aꞈ nyi ca toˇ ve htawˇ maˇ cawˬ lawˬ. Nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw yawˇ hui awˬ pon awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ, g'a jehˬ tuˬ po chehˇ kuiˬ daꞈ ve, venˇbaˆ yaˇ po dawˇ law kuiˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la tuˬ ve, miˬguiˬ yaˇ hui dawˇ law kuiˬ, nuˇ hkawˇ ehˉ htawˇ G'uiˬsha yehˇ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ taˍ ve. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 December ha pa 25 nyi hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve, daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ ve Christmas awˬ nyi lonˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo nyi ma gu shaˍ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka nehˉ 28 te leh 30 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Suhˉ moˍ lehˬ, yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo yaˇ ehˉ htaꞈ chiˇ taˆ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve, Hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e, nawˬ ve awˬ ceˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo g'a k'oꞈ-e tuˬ, chi beuꞈ a hkaw-anˬ a ciˉ peꞈ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ ve mehˆ shiˍ g'a mawˬ peuˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon hkawˇ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, nyi ma teˇ shiˉ taˍ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ Christmas awˬ nyi lonˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ nyi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ Christmas awˬ nyi lonˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, vuiˇ kuiˬ niˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ paˍ leh bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh, paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ca mawˬ peuˬ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ca mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ meh htaꞈ cuˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh awˉ lo awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi lehˬ 2026 December pa 25 nyi, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve Christmas awˬ nyi lonˉ teˇ nyi hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve ha pa awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui teˇ shiˉ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ teˇ maˬ teh leh, teˇ geh henˇ yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a laˬ ve dawˇ law kuiˬ ngaˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Nyi shiˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkui cawˬ ve Christmas a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Shehˆ shiˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hui piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve co ha a shaꞈ teꞈ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ taˉ ve hk'e, yaꞈ nyi 2026 December pa 25 nyi, miˬguiˬ hk'oˆ Christmas awˬ nyi lonˉ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, vuiˇ kuiˬ niˇ kuiˬ awˬ chawˇ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ pon, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na mawˬ daꞈ hpuˇ daꞈ peuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw kuiˬ awˬ ti lo mvuhˇ leh miˬ leh ve, miˬ tcuhˉ miˬ leh ve chaw maˇ maˇ Yeˍsuˆ paw kuiˬ lo laˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi hk'e Yeˍsuˆ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, miˬ tcuhˉ miˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh chaw chi ma ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la kuiˬ lo g'a laˬ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ shaˉ hkiˆ te ve, shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ chi hk'e na g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw sheˍ g'uˇ suhˍ suhˍ ha hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ, aˉ yaˇ chi awˬ lawn prophet Iˉsaˍyaˆ hpeuꞈ maˍ taˉ la peuˬ ve yoˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ pon yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon tehꞈ k'oˆ leh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ pfuhˇ taˍ ve aˉ yaˇ ngaˇ maˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ hkawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon teˇ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, nyiˇ cuˇ yiˍ cawˬ leh ga laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, shehˆ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha, awˇ co co taiˍ taiˍ teꞈ ve Awˬ pa, ngaˇ maˬ gawˬ leh ve Jawˇmawˇ tehꞈ uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ aˉ yaˇ cawˬ taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ maˇ paw la sheˍ suhˍ ha hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ, prophet Iˉsaˍyaˆ hpeuꞈ maˍ taˉ laˇ peuˬ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na aˉ yaˇ kanˇ paˆ chi htaꞈ ngaˬ hui na sha ve, na g'a sha ve awˬ hk'aw lo teˇ hkawehˇ tiˉ g'a k'oˆ law k'o, paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon paw la peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ chi hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na mawˬ daꞈ hpuˇ daꞈ peuˬ laˇ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ peuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ ma lonˉ Elizabeth, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo, hkawˉ yehˬ awˬ moˍ teˇ moˍ hkawˉ yehˬ k'a chiˇ mvuh ve yoˬ. Hkawˉ yehˬ awˬ moˍ hkawˉ yehˬ k'a chiˇ mvuh ve, hkawˉ yehˬ ve liꞈ hkawˇ ve tcuhˉ kuiˬ liꞈ mehˆ, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ liꞈ mehˆ chi htaꞈ k'a chiˇ mvuh tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ ma lonˉ Elizabeth lehˬ teˇ cawˬ haˉ pawˆ tuˬ leh tuꞈ huˉ taˍ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh bon hk'a lawˬ la ve ceˇ cawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ geh tuꞈ huˉ taˍ ve yoˬ. Hkawˉ yehˬ k'a leh chiˇ mvuh peuˬ htaˇ hehꞈ, yawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ geh mui ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw jawˇmawˇ ma lonˉ chi chi hk'e g'a te ve le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ ma lonˉ Elizabeth yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, ngaˬ awˬ hk'e Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ ve mvuhˇmiˬ chi hiehˉ ve mvuhˇmiˬ hk'oˆ ve jawˇmawˇ ma teˇ g'aˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'oˆ co co taiˍ taiˍ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ yawˇ htaꞈ tu leh taˍ uiˍ ve, yawˇ htaꞈ tu leh chiˇ mvuh ve, yawˇ htaꞈ tu leh oˉ k'oˍ pui ve, yawˇ htaꞈ tu leh awˬ hk'e taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve tehꞈ, yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, Aˍmeˍriˆkaˍ ve သမ္မတ Donald Trump Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ lehˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ g'uˇ shiˍ peuˬ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ jaw ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na cawˇ jaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na anˇ tuˬ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha g'a taˍ peuˬ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma nehˉ leh cawˬ leh, yawˇ hui hk'oˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, chi pa taw yawˇ hui shaˉ hkiˆ chi hk'e hkanˍ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve Christmas ve yonˍ hk'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve leh, Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Christmas ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Christmas ve nyi ma taˍ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chi pa taw, Christmas ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi hk'awꞈ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh haꞈ yuˬ chehˇ ve, yonˍ peuˬ ve nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ le le, awˬ tehˬ awˬ na Christmas ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh yonˍ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 28 te leh 30 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ jaˇ leh henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo suˉ moˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Suˉ moˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ law na chehˇ ve chaw tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na suˉ moˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve chaw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Suˉ moˍ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a mawˬ sheˍ ve ceh ceh, maˇ g'a suh tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ taˍ ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na suˉ moˍ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo suˉ moˍ lehˬ, yaˇ ehˉ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ taˆ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ ha k'a chi hk'e chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ, g'a suh tuˬ, chi beuꞈ a hkaw-anˬ a ciˉ peꞈ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ ve mehˆ shiˍ g'a mawˬ peuˬ tehꞈ, ha lehˬ ha k'a awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh chiˇ mvuh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na suˉ moˍ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ daꞈ tuˬ, a shaꞈ law teꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi hk'aˇ hk'a sehˍ g'a chiˇ taˆ taˍ leh g'a chiˇ mvuh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo suh k'ai taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ peuˬ laˇ? Yeˍsuˆ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˉ peuˬ laˇ tehꞈ na nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e na nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a peuˬ leh bon biˇ k'ai ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo bon peuˬ k'ai ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh k'ai peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ henˇ yuˬ taˉ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ geh a shaꞈ teꞈ htaˇ, miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ teˇ geh henˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ henˇ leh, awˬ leh meuˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ bawehˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a peuˬ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ nyaˇ jehˬ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nyaˇ miˬguiˬ cuˇ yiˍ kaꞈ g'a peuˬ ve pa taw, shiˍ ve g'a ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ nyaˇ geh lo cawˬ ve hpu shi pawˇ daꞈ leh, hpu shi ca taˇ kaˬ te-a k'oˆ leh, yawˇ nyaˇ jehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh hpu shi pawˇ daꞈ leh taˇ kaˬ te ve yoˬ. Venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo k'ai leh, shaiˍ hpaw leh teˇ geh chehˇ leh, teˇ nyi le taˇ kaˬ te hpu ca ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, kanˉ te ve, hpu ca ve, mawˇ vuiˬ ve, mawˇ hawˇ ve, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, yawˇ hui shiˍ ve henˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh, hpu ca shi ca ve awˬ hk'aw lo hpu shi ca g'a jaˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ g'a ve hpu a myaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ve nyiˇ g'aˇ awˬ meh te leh, hpu baˬ hpu htawnˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ca g'a ve hk'a peu-eˬ a myaꞈ awˬ puiˇ teh taˉ leh a myaꞈ hk'a peu-eˬ keu leh haꞈ shaˉ ve yoˬ. Yawˇ hui nyiˇ g'aˇ dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ le. Teˇ nyi k'o, awˬ myaꞈ pehˬ daꞈ leh, lehˬ, yehˬ daꞈ daꞈ awˬ suhˉ te chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ miˇ ma heuˆ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, awˬ miˇ ma haꞈ shiˍ leh, teˇ venˇ peuˬ teˇ venˇ miˬguiˬ hk'oˆ hk'a zehˇ guiˇ tuˇ e tuˬ k'oˆ leh, yawˇ nyaˇ ve dawˇ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ maw maw awˬ chawˇ teˇ g'aˇ naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ sheˉ yoˬ lo naˆ tsuhˇ g'a gu ve yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ k'ai leh teˇ nyi le awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ nyaˇ ve ca keu-a ve hpu shi a myaꞈ maˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Nawˬ sheˉ yoˬ yaꞈ la k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ yaꞈ la k'o, ngaˬ hui dawˇ law-a ve hk'e le, a shu ve a myaꞈ pehˬ daꞈ leh, g'a ve a myaꞈ pehˬ daꞈ leh, ngaˬ hui kaꞈ yehˬ te, nawˬ kaꞈ yehˬ te peuˬ k'o, awˬ miˇ ma heuˆ leh teˇ geh chehˇ leh, lehˬ miˇ yaˇ hu leh, hk'e k'oˆ leh awˬ chawˇ naˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi k'ai leh awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ teˇ shiˉ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo, naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˇ yawˇ ve a shaꞈ g'a shonˇ k'ai ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ oˇ teˇ g'aˇ lehˬ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ nyi a dawˇ law taˍ ve hk'e, hpehꞈ maˇ g'a-o ve awˬ lawn, yawˇ ve awˬ chawˇ g'a suh k'ai ve pa taw, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn. Chi lehˬ awˬ lawn ehˉ chi sehˆ ve henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui awˬ htaꞈ hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ g'a shonˇ k'ai peuˬ ve yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ lehˬ, cuˇ yiˍ biˇ daꞈ, a shaꞈ kaꞈ daꞈ, hpu shi kaꞈ ca g'a maˇ ve yoˬ. Yawˇ ve dawˇ law kuiˬ kaꞈ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na shonˇ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ shonˇ k'ai ve le. Naˍ baˬ teˇ, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ g'a shonˇ k'ai ve. Naˍ baˬ nyiˇ, yawˇ ca ve hpu shi teˇ htehꞈ kaꞈ yawˇ maˇ g'a yehˇ taˍ ve shonˇ jaˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve yehˬ kaꞈ maˇ g'a te chehˇ-oˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ g'a heuˆ taˉ-oˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve hk'e le, awˬ miˇ ma shiˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ maˇ g'a gui tu taˉ-oˬ. Awˬ leh meuˇ shonˇ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, yawˇ htaꞈ chi taw taw awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ-a ve, bon naꞈ piˇ-a ve bon shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a haꞈ yuˬ taˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a haꞈ yuˬ taˉ ve, maˇ g'a yonˍ taˉ ve chi teˇ maˬ lehˬ, yawˇ awˬ pon shonˇ jaˇ ve awˬ bon teˇ maˬ, awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw hpehꞈ ve shonˇ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Billy Graham ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve yaˇ miˇ ma Raymond Rowe htaꞈ yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a cheuˬ jaˇ ve Yaˇ miˇ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a peuˬ laˇ tehꞈ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma yaˇ miˇ k'oˆ ve, Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ loˍ sheˍ. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ, saˍ laꞈ lonˉ Billy Graham htaꞈ hk'e k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ mawˬ, liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma yaˇ miˇ chi yawˇ ve a shaꞈ shonˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na liꞈ hkawˇ k'a ve miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh hk'aˬ ma bvuhˬ jaˇ htawˇ, hpu shi cawˬ maˇ jaˇ htawˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a taˉ leh g'a shonˇ k'ai taˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw hpehꞈ leh shonˇ jaˇ ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Covid-19 naˬ beuˬ hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw awˬ chi laˬ g'aˇ hpaˆ suh k'ai peuˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui sha taˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve hk'e, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi chaw naˬ k'awꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hk'e k'o, England mvuhˇmiˬ lo, Germany mvuhˇmiˬ lo, ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ naˬ hehnˇ ve, pehˆ vaiˇ ve, suh vaiˇ ve, Covid-19 ve naˬ beuˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la chehˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Covid htaꞈ pa taw chaw a shaꞈ g'a shonˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Covid htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ pehˉ k'ai k'o lehˬ, g'a suh kaꞈ g'a suh k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Covid htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a shonˇ k'ai ve htawˇ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ le. Covid htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a shonˇ k'ai ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui awˬ pon paw la peuˬ ve Christmas ve, awˬ tehˬ awˬ na Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a haꞈ yuˬ taˉ leh, maˇ g'a hpuˇ daꞈ taˉ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ a shaꞈ g'a shonˇ k'ai k'o lehˬ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ dawˇ haˍ tuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw hpehꞈ leh shonˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw, chi hk'awꞈ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve Christmas pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi teˇ ha pa biˇ la yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na shu te leh Christmas te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na shu heuˆ leh heuˆ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ liˇ pa taw g'a te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ hpuˇ daꞈ peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a peuˬ leh, Christmas pawehˇ te ve, Christmas ve ha lehˬ k'a te ve, Christmas ve awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na chi hk'awꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon Christmas hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ ba tawˆ hti tawˆ la g'a ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a peuˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ-oˆ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh yawˆ yan leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ ve awˬ nyi lonˉ, Christmas awˬ nyi lonˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ dawˇ sha leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ leh, G'uiˬsha ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve, G'uiˬsha geh lo g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ leh, k'awꞈ pehˬ leh awˬ bon te piˇ chehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh chehˇ ve te chehˇ ve uiˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi htawˇ, g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ tehˬ awˬ na Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na mawˬ daꞈ peuˬ laˇ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ g'a peuˬ laˇ tehꞈ, awˬ lawn lonˉ ma teh leh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve miˬ hkuiˉ awˬ hk'aw lo cehˬ ve awˬ yawˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ g'a taˍ peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ daꞈ taˉ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu leuˇ k'ai ve, mehˉ k'ai ve, shonˇ k'ai ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a shonˇ k'ai tuˬ, Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a shonˇ k'ai taˉ tuˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ-oˆ. Chi hk'awꞈ, 2026 hk'awꞈ, Christmas awˬ yanˇ ha pa, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh mawˬ daꞈ hpuˇ daꞈ leh a shaꞈ g'a teꞈ taˉ ve hk'e, laˬ tuˬ ve 2021 hk'awꞈ, yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ g'aꞈ mi la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ ti lu lu chehˇ ve, bon hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ k'a le le awˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shiˍ, teˇ yehˬ k'a le le awˬ hk'oˆ awˬ bon shiˍ caˉ leh naꞈ laˇ tuˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ, awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon shiˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shiˍ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shiˍ, yaꞈ nyi bon hkawˇ na chehˇ ve, oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, co co taiˍ taiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. December, nyaˇ liˇ nyaˇ ma, Geh te sheˍ Yeˍsuˆ, kaˍ baˬ chi to cawˬ myaˇ laˇ, luˬ taˍ teˇ awˬ hpyeˇ neˇ daꞈ, tuˬ meuˇ hpawˇ taˇ zuhˬ laˇ, yaˇ paˍ siˍ zeˍ go le suhˉ lo hkaꞈ. Doꞈ hkaˍ doꞈ ve ve sa, coˬ teˇ yaˇ sha, nawˬ ca zuhˬ nawˬ hk'aw te, tuˬ meuˇ hpawˇ laˇ geh yaˇ, luˬ taˍ doꞈ yehˬ laˇ ma, leuˬ nyi g'uiˬ yaˇ zeˍ bon, meuˇ hpawˇ lo laˇ heˆ maˇ saˍ teˇ nyaˇ ma. Chi mvuh baˬ Hallelujah, yawˇ shunˍ ve Christmas ma, g'uˇ neˇ mvuhˇ htweꞈ luˬ jaˇ laiˉ ve zeˍ lo, teˇ yehˬ pyeˇ htweꞈ kehˬ teˇ g'aˇ piˇ suhˍ hpawˇ, yaˇ miˇ taˇ dawˇ meuˇ hpawˇ. crayon. Face on a lover with a fire in his heart. A man undercover, but he tore me apart. Whoa, now I found a real love, you'll never fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Face on a lover with a fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart. Maybe next year, I'll give it, give it, give it, give it. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Shehˍ k'aw hkuiˉ mvuhˇ kaꞈ awˬ yanˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ gawˇ-oˬ. Yoˇ shehˆ Maˍriˆ hui maˇ g'a zuhꞈ sheˍ. Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ha kuiˬ deh kuiˬ yehˇ g'a tuˬ, g'aꞈ nyi ca toˇ ve htawˇ maˇ cawˬ lawˬ. Nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw yawˇ hui awˬ pon awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ, g'a jehˬ tuˬ pon chehˇ kuiˬ daꞈ ve, venˇbaˆ yaˇ pon dawˇ law kuiˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la tuˬ ve, miˬguiˬ yaˇ hui dawˇ law kuiˬ, nuˇ hkawˇ ehˉ htawˇ G'uiˬsha yehˇ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ taˍ ve. Shehˍ k'aw hkuiˉ mvuhˇ kaꞈ awˬ yanˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ gawˇ-oˬ. Yoˇ shehˆ Maˍriˆ hui maˇ g'a zuhꞈ sheˍ. Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ha kuiˬ deh kuiˬ yehˇ g'a tuˬ, g'aꞈ nyi ca toˇ ve htawˇ maˇ cawˬ lawˬ. Nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw yawˇ hui awˬ pon awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ, g'a jehˬ tuˬ pon chehˇ kuiˬ daꞈ ve, venˇbaˆ yaˇ pon dawˇ law kuiˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la tuˬ ve, miˬguiˬ yaˇ hui dawˇ law kuiˬ, nuˇ hkawˇ ehˉ htawˇ G'uiˬsha yehˇ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ taˍ ve. Nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw yawˇ hui awˬ pon awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ, g'a jehˬ tuˬ pon chehˇ kuiˬ daꞈ ve, venˇbaˆ yaˇ pon dawˇ law kuiˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la tuˬ ve, miˬguiˬ yaˇ hui dawˇ law kuiˬ, nuˇ hkawˇ ehˉ htawˇ G'uiˬsha yehˇ k'o, awˬ meꞈ awˬ